بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Даьла къахетамца юха вай тасаввуф дарс деш вӀашагӀкхийттад вай Илисха-Юртара Хьажий жайна тӀара. Дала къайле цӀена йолва Илисха-Юртара Хьажий. ТӀаккха вай тахан, вай массехк дарс ма дийшадарий вай. Устазас, Дала къайле цӀена йолва цун, мел чӀоагӀа лаьрхӀад цхьадола хӀамаш, мел чӀоагӀа лорадаьд вай цхьадолча хӀамах, мел чӀоагӀа мо лаьрхӀад вож хӀамаш, уж кердадоахаргда вай тахан. Вай Илисха-Юртара Хьажас аьннад аьлар вай, ялх хӀама да бусалба сага ха важиб долаш, ший устаз къоабал ваь, ихьсан макъаме кхача ловш волчун. ХӀана аьлча, берригаш мичаб ихьсан макъаме кхача нигат долаш бац, но берригаш къоабалде дезаш ба. Иман, ислам, ихьсан къоабалде массанена декъар да. Царгара иманагара кегавеннар, Дала лорадолва вай, геттара галвоал, ислама кегавеннар шоллагӀа дарже галвоал, ихьсана кегавеннар галвоал, царгара моллагӀа йолаш йола аркан къоабал ца яр, из ахьлул бидӀат лоархӀаш ва. Цудухьа къоабал массанена еза, но, масала, тӀарикъат лацар, устаз лацар, ца лацар, цунгахьа нах баш-баш ма бий тахан. Цудухьа е дарсаш устаз къоабал веш волчун, моллагӀа устаз къоабал ваь, тӀарикъата чувала нигат долаш, Далла гарга ваха, ший иман чӀоагӀде, цу нигатаца е болх дӀахьош волаш, Дала визза Къуръана, суннатаца ма яххара, Даьла лай хила нигат долаш, из ловш волча сага болх ма бий ер. Цудухьа вай ер дувцар цу морча наха вӀашта доагӀаш да вайна ер эггара хьалха. Цу морча наха шоашта эца пайда эца болаш да ер. ХӀаьта ер ца дезачун низагӀа каш дехкаш, низагӀа леладайташ хӀама мичад ер. Кхыметтел бусалба да, لا إكراه في الدين аьнна Дала Къуръан чухь аят доссадаьд, низагӀа е дин леладайташ, наха каш дехкаш дин дац шоана. Саго ший дег чухь къоабал дича, хьатӀаэцаш, Даьла цаӀ верца, пайхамар бакъверца, иштта дин да шоана ер аьнна. ТӀаккха вай устазо, Дала къайле цӀена йолва цун, ялх хӀамагара хьоахадар, хьал цаӀ фу дар цо аьннар, хоттлуш дола, хоттавалар бакъ хулаш кхаь хӀама, гӀийбат, мотт лорабер дар. ГӀийбатах мотт лорабер дар. То есть цӀенданна гӀийбат дитар дар йоах. ШоллагӀа дар хьагӀах дог цӀендар дар. ТӀаккха устаза хоадар бакъ хулаш долча кхаь хӀама юкъе юхадоагӀа гӀийбат хьоахадаьд устаза, Дала къайле цӀена йолва цун. Царна юкъе доагӀаш дола кхоалагӀа дола хӀама устаза хадар бакъ хулаш дола саго леладой, саго лораде дезаш я, из фу дар, гӀийбат деш саг вагӀе, бусалба нах багӀе. Царна инкарло ца еш, царна тоам беш, царца ваьгӀа волаш вола саг ший устазах хадар кхерам ба аьнна. ТӀаккха тахан вайна юкъе дола лазар ма дий из, гӀийбат яхар. ТӀаккха вай оал, вай бехказло йоалаю, Даьлахьа, со-м бакъдар дувцаш воал, аз дувцар-м бакъдар да, аьле оал вай. Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, хаьттад, из гӀийбат юкъе даьлча, гӀийбатах лаьца. Пайхамара: «Фуд хой шоана гӀийбат?» — аьннад. «Шоана хой гӀийбат фуд?» «Фуд?» — аьннад. «Далла хьона хов из», — аьннад. ГӀийбат дар да, аьннад, оаш шоай бусалба вошах доаллаш, цунгахь дола долаш дола, бакъ долаш дола хӀама цунна дӀа ца хозаш, оаш хьоахадой, цунна дӀахазача новкъа хургдолаш из дале, гӀийбат даьраш да шо, аьннад. Цун дегӀах доале, цун къамаьлаца дале, цун вагӀар оамал яле, латтар оамал яле, цун ков-карт дале, цун цу заман чухь саг дӀа-хьа кхуллуш дола хьайба, масала, говр, инкал, таханара машен. МоллагӀа цу сагаца дувзаденна долаш долча хӀама, оаш цхьа хӀама дувце, цу сага дӀахазача из новкъа хургдолаш, гӀийбат даьраш да шо, аьннад пайхамара. Ну, из вайна ховш да, хӀаьта вай бехказло кхул оашта гӀийбат де вай Ӏохайшача. Цхьаннахьа зертера вай чудоагӀе, мовлата вай чудоагӀе, цхьа миччахьара цхьа мажлисера, е моллагӀча меттера вай хьакъаьстача, ва ваш дезараш дӀа-хьа ма къасте вай. Со хьоца вода ер, цунца вода, хӀара ваша ший дукха кхоачарах болчарца дӀа-хьа къаста, цигача дӀадувлалу вай. Со из вувц волалу, дӀа кхывар вувц, хӀарано цхьацца хӀама дувц вай. ГӀийбат да вай дер, лоацца аьлча. ТӀаккха цигача из гӀийбат хьадоалаш дола, из гӀийбат дувцар вайгара хьаотташ дола бахьан малагӀа да, бахьан малагӀа да. Вай кӀезиг-дукха вай бусалба вежарий ца безар да. Вай бусалба вежарий, масала, со чу хьа а вена, вай дӀакъаьстача, ераш дехьа багӀача, арара цхьаннегӀара вай гӀийбат де отте, бахьан фу хул? Бизза ераш дукха безаш ца хилар да из, деций? Бизза дукха безаш ца хилар да из. ТӀаккха устаз, Дала къайле цӀена йолва цун, цу ялх хӀаман юкъе тӀехьара кхо хӀама дарий, мурида ха важиб да, лораде важиб да, аьнна долаш дола кхо хӀама. Царна юкъе хьалхара шиъ малагӀа дар? МоллагӀа вола лаьтта бокъонца овлияъ волаш вола овлияъ дукха везар да. ШоллагӀа дар, ше къоабалваь, устаз къоабалваь муридаш дукха безаш санна, кхывола устаз къоабалваь муридаш дукха безар да. ТӀаккха из хӀама хьакхоачаш хургда мичад вай? Вай эггара хьалха цо аьнна долаш дола гӀийбат дитар, аьнна, эггара хьалха цо хьалхадаьккхар вай из хьа ца дой. Хургдий? ХӀана аьлча вӀаштӀехьдаргдий вайна, вай устаз къоабалваь бола, вай цхьан тоабах лелаш дола муридаш вайна ца дезар, из мел хила йиш йий хьо яхаш санна да устаза хьадеш дола къамаьл. Из мишта аргда, керта чу Ӏодужаш дац шо, шоайла ца дезар-м. Шоайла меттала кхывола устаз, кхывола устаз. МоллагӀча черсий мехкара, селий мехкара, Ӏарбий мехкара хилва из, вайнах, гӀалгӀай мехкара, вайнах мехкара, нохчий мехкара хилва из. МоллагӀа волча кхыча устаза муридаш шоашта, шоай цхьа устаз къоабалваьр санна шоана ца безе, из кхоачам болаш да йоах цо ший устазах хадда. ТӀаккха из хьахила, гӀийбат дита деза. ХӀана аьлча гӀийбат маца гучадоал са меттигара, са багара, маца арадоаргда из гӀийбат, кӀезиг-дукха со укхунах гӀерта вале. Хьо гӀийбат маца дергда аз, кӀезиг-дукха хьона со раьза воацаш вале. ТӀаккха мара вувцаргвий аз хьо, хьо воацача хана? ХӀана аьлча гӀийбат фуд, хьона дӀахезача, аз из къамаьл дерг укхунга хьона дӀахезача, хьона новкъа хетаргдола хӀама да из. Из хӀама аз хьох дувцаргдий, хьо сона визза везаш хилча? Дувцаргдац. ТӀаккха уж устазах хоадавеш долаш дола кхаь хӀамагара ши хӀама хьабакъ хургдолаш, цудухьа эггара хьалха устаза аьнна долча кхаь хӀама юкъе доагӀар цаӀ гӀийбат дитар да, шоллагӀдар хьагӀ я. ХьагӀ фуй? ХьагӀ я ер иман долаш ва, ер Ӏилма долаш ва, ер Даьла везар совдаьнна ва. Сона новкъа да, укхун иман новкъа да, укхун дӀадалар деза сона, укхун Ӏилма новкъа да, хьа, масала, хоза гӀулакх новкъа да. Хьо санна хила гӀертац со, хьо хилар, алхьамдулиллахӀ, дика болх ба сона, гонахьа болаш бола е бусалба вежарий, йижарий, иштта дика болаш, со хӀана вац иштта, со хӀана ва сел эсала, со хӀана ва сел хьинар доацаш аьнна, шо санна хила гӀертац со, шугара дар дӀадалар деза сона. Из я из хьагӀ, хьасад оал цох, хьагӀ из я. ТӀаккха из са дега чура дӀа ца яьлча, шо дезаргдий сона? Дезаргдац. ХьагӀ маца ергья аз, шо дезар са дега чу эшаденна хилча? ТӀаккха мара ергья аз хьагӀ? Ергьяц. Визза сона ер везе аз, са укхунца хьагӀ хургьяц. Укхун рузкъа, укхун Ӏилма, укхун беркат, укхун дезал, укхун вахар, къематди, дуне, деррига тоадалча сона дукха дезаргда, хӀана аьлча сона дукха веза. Хьо дукха везе, хьа дар иштта хургда. Амма бакъда со кӀезиг-дукха укхунах гӀерта вале, кӀезиг-дукха сона ер ца везе, аз фу дергда? ХьагӀ ергья аз, новкъа хургда сона. Укхо цӀена машен ийцача новкъа хургда сона, дуне мара из доаццаш а хьайна. Дуне мара мичад из? Укхо, масала, дезал хилча, сай ца хилча новкъа хургда сона. Укхо, масала, Даьла хьоахавеча хила, дуне лаха, хьаьнала наькъа тӀа къахьега дика аьттув боал укхун, наха дукха везар, из новкъа хургда сона. ТӀаккха шоллагӀа дола кхаь хӀама юкъе доагӀаш дола ши хӀама хьакхоачаш хургдий са? Хургдац, хӀана сона везаргвац. ТӀаккха сона из ца везаш хилча, сай устазах хадий со? Сай устазах хад со. ТӀаккха со шийгара хадаргвоацаш, хӀана аьлча устазах хаьдар Даьлагара хадда тарлу, пайхамарагара хадда тарлу. Со Даьла веза, пайхамар веза, цудухьа Далла гарга ваха, пайхамара гарга ваха лов сона аьнна, со из нигат долаш сай устазах хоаттавелча, из нигат са бакъ хинна дӀаоттаргдолаш, устаза вайна хьахьехаш долаш да. Эггара керттера вай тахан, эггара теркал ца деш, вай эггара дош ца хеташ леладеш дола хӀамаш да уж, устазо эггара керттера даьхараш уж да. ГӀийбата мотт лорабелахь, гӀийбат дита деза Ӏа. Кхы меттала гӀийбат деш багӀача наха йисте раьза волаш вагӀа ма вагӀа, йоах устаза. Хьай устазах хадар кхерам ба. Царна йисте вагӀа ма вагӀа, раьза волаш санна. Инкарло еш вагӀа. Шун гӀийбата юкъе со вац шоана. Со раьза вац оаш из деш. Ну, фу дергда аз шоана? Сол доккха ма дий шо, е иштта ма дий шо, шо совсте са низ бац. Но шун гӀийбата юкъе вац, е оаш деча гӀийбатах со раьза вац. Из дӀаала, хьай аравала, дӀакъаста хьай, ара, хьайна вӀаштӀехьа ца доале. Из де деза хьа. Амма бакъда царца цхьана уж хьона бӀарахьежача велалуш, цар дер могадеш санна хьо вагӀе, устаз хьай, устазах хадар уже кхерам болаш да йоах. ГӀийбат деш вац хьо, гӀийбат дераш уж ба. Но хьо царна могадеш вагӀаш ва. ТӀаккха, е хӀама иштта чӀоагӀа лораде, чӀоагӀа вай гаьна дола дезаш децаре, устазо уж чӀоагӀа хьоахадергдац из. Амма бакъда хӀанз вай хьежача санна кӀезига вай ӀокӀоарга хьожий, вай хьакхетаду из хӀана аьннад устаза. ХӀана аьлча из шоллагӀа дола хӀама дий, устаза хоадавеш дола хӀама. Цу тӀа вай дӀатӀакхоачаш, из лораде вӀаштӀехьдаргдолаш. ТӀаккха шоллагӀа дола хӀама лорадер мел деза да. ШоллагӀа дола хӀама лорадер мел деза да. ШоллагӀдар малагӀдар да из? Берригаш овлияаш безаре, хьай устаз къоабалваь мурдаш хьона дукха безаш санна, кхыбола устазаш къоабалваь мурдаш дукха безаре. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, сахьихь долаш дукха хьадисаш доагӀа цига. Царна юкъера цаӀ да кхоачам болаш, къематдийнахьа ворхӀ тоаба махьшар тӀа хьаоттача Ӏаршан Ӏин дӀаргӀа ягӀаргья. Царна юкъера цхьа тоаба Даьла духьа шоайла беза бола нах ба йоах. ТӀаккха хьона цхьа овлияъ Даьла духьа веза хьона моге, хьайх къоабалваь устаз. Хьона из Даьла духьа веза, из мукъа Даьла духьа веза хьона моге, кхоачам болаш да из. Но вай устаза йоах, из цу тӀа хьо ӀотӀаийна вужаш хьона ца безе, тӀаккха хьайчох хадар кхерам ба, хьо боккъал из везаш хилац йоах. ХӀанз аз яхе, сона сай устаз веза, ну, берригаш беза ваг мичав со. Но аз къоабалваьча устазо йоах сога, хьо бакълувц. Хьо бакълувш, хьона веза ма веза, со везе, хьона берригаш беза беза йоах. Вай пайхамарга аьннар санна да из, доссар санна да из. Вай пайхамар къоабалваь вале, берригаш пайхамараш къоабалбе безаш да вай. Аз Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, къоабалву, но берригаш вужаш къоабалваь ваг вий со, дунен тӀа мел хиннараш, уж сона санна беза. Уж малаш ба, цхьа уж дӀа жугтий къаман хиннаб, цхьа уж вож къаман хиннаб. Вай пайхамарца, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах, да, хьо тӀа иман дилла вац. Из санна да из вай пайхамара уммата бола овлияаш, устазаш, Ӏа царара цхьа устаз, ер веза сона, дӀахо бараш сона безац, дӀахо бараш сона санна беза. Цига йоах устаза, хьо хьай безама тӀатайжар хьо йоах хӀанз. Хьай безама, хьайна дезар да Ӏа дувцар хӀанз. Сона дезар дац Ӏа дувцар йоах. Далла дезар дац Ӏа дувцар, пайхамара дезар дац. Уже цигача хьайна, аз, со яхар чудаьннад хьона. Значит, сона ер веза, но дӀахо бар безац. Из да иблиса хиннар йоах. Адам пайхамара лоархӀама сужуд де Дала аьннача хана, Везан Даьла, сужуд аз мишта ду цунна? Хьо веза сона, хьона мара дац аз сужуд. Сол эсалагӀа, сол сийзагӀа, сол лохагӀа ма вий из лаьттагӀа ваь. Даьлага мича аьннад цо, АллахӀага, сона хьо везац, со хьона Ӏаса хила доал, аьннадац цо. Ер сов лоха лаьрхӀад цо. Е Адама сужуд дер, из Адам вий, сов лоха лаьрхӀав цо. Из курал лоархӀ кхоачам болаш. Из санна хьай устаз веза сона, дӀахо бараш сона безац, сона эшаш бац уж. ТӀаккха цул мугӀа дар ала тара ма лой вай, уж бакъ баций, уж цхьаккхаш баций, Далла лорадолда ала тара лой вай? Тарлу. ТӀаккха из аьлча фу хургда вайна? Даьла валийна инкарло яьр Дала ший моастагӀа ва йоах. Даьла валийна инкарло яьр ший моастагӀа ва йоах. Цу мел долча хӀамах вай юхатохаргдолаш, цу мел долча шайтӀий питама тийша болх вай лораде хургдолаш, устазо эггара хьалха кхаь хӀама юкъе йоах: гӀийбат диталаш, хьагӀ дог цӀенделаш. ТӀаккха берригаш овлияаш безий, берригача устазий мурдаш, Ӏайха къоабалваьча хьа устазий мурдаш санна дукха безий, тӀаккха вӀаштӀехьдаргда шун. Устаза ца хада, вӀаштӀехьа цул тӀехьа мара даргдац шун йоах. Хотта волча хана цо оттадаь дола хӀамаш лорадой, тӀаккха мара устаза хоадавеш долча хӀамах лорадала вӀаштӀехьдаргдац шун йоах устаза. Иштта чӀоагӀа лоархӀаме да лоравалар цу гӀийбатагӀий, цу хьагӀагӀий. Веза хинна волча Дала гӀийбатах лорадала, хьагӀах лорадала товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.